E' che c'è arrivato io, sono in Augusto 2008 Dichiarazioni da fare? E' una cagata pazzesca Ma però mi sta andando tutto bene, è anche un po' troppo bene Quindi la cosa mi preoccupa Strizzate i marroni, e via! E' che detto scampa, no? Ma siamo un po' fuori mi sembra E' che cosa fai, tu sei qua? Io sei un po' fuori, tu sei qui Un po' fuori da giorno vista Guardate non si fai fuori il mio bigliettino a giorno vista E' un po' fuori da giorno vista E' un po' fuori da giorno vista L'ingotto fierer Ma siamo siamo di lì Ma siamo siamo di lì Susi Grazie a tutti.